hata ni angka pangetuai, mauliate ma ho Amanta Debata dohot hata ni hulahula raja i. Sai diingat ma tutu hatana i, songon na nidok ni natuatua, tutu inna tutu, tio inna lote. Unang muba tutu. Unang mose, i ma hata ni nasida, apala di bagasan dos ni tahi nami. On pe tutu amang panggual pargonsi nami. Nunga sahat hami mangkumpitang. Dipanangkok hanami tu saring-saring ni ama natuatua nami dohot inang nami tu Tambak na Timbo, tu Batu na Pir. Asi ma tutu roha ni Amanta Debata. Sai dilehon ma hami hahipason dohot siganjang ni umur dohot angka ianakhon nami, angka na marsikola dohot angka na mardalani. Dilehon Amanta Debata ma tutu hasehaton tu nasida. Molo pe tung na so boi angka sahat i angka inganan on, angka di pangarantoan, sai Amanta Debata ma tutu na mangalehon pasupasu di pangarantoan. Suang songon i hanami na dipasogit on. Antong panggual pargonsi nami, asa dong ma tutu gondang dos ni roha nami, hasadaon ni roha nami, mauliate ma.